Sie David-e mechü kehou mhodzü nu Jihova tsheshü. David-e sie, Hei Jihova, hie puo Israel Kepenuopfü, kechachie thejakepfüu chülie. Hei Jihova, kezha, kekuo, zapuzayie, kuokelie mu kedi pete n vie zo. Teiko gei mu kijü ketuo pete n vie zocü la. Kedi kechü n vie zo, hei Jihova, mu noe mha peteko mho puotsüu chüte. Kinyi mu therhu n kinu vor phre, mu noe peteko mho di baya. N dzie nu kekuo mu kezha ba zo, mu pete bu zhakelie mu kekuo khakeshü n dzie nu ba. Süla hie Kepenuopfü, hie tsie n thezieya mu n za kezhau tsheya. Süla hie Kepenuopfü, hie tsie n thezieya mu n za kezhau tsheya. Kecha chülietuo. Teigei keba kekhrie kemesa Niepuu Apuo Jihova, hieko themia pfhe die se di n ketsi kevi, n kezha, puotsi putsolie kenjü we. N kekhrie ngukemezhie kekuo hieko kelhou nu leshü liro, no motuo kecü sie hieko ki tuo shi kecü kelhou nu phre zo. Kekhrie Niepuu, no hieko bu teicie puo pevo la vorkelie, hieko mia puo puo kecü hieko kelhou nu hieko mehoshü liro, tsünhie tsü, bavüdo tsü tsü, puotei tsü nu tsü, Niepuu la motuo kecü sie, a ki tuo si, a ki kemhie batuo si, a thie teisozha ngu motalie vi mu kecü hieko kelhou nu n zhapu tuo phretuo. Kekhrie Niepuu, n ketsi kevi la motuo kecü sie, tsünhie tsü mhatho tsü chütsi chütsolie motatuo mu, mhatho tsü kikemhie di chülie shi, Jihova kekhrie ngukemezhie zha zalie kecü, hieko pete hieko kelhou nu mehoshü leshü liro, n ketsi kevithuo chupfü bakecü kelhou we. Kekhrie Niepuu, no hieko bu nu n thezie n rüsuo, hieko bu nu hieko chü kerünuo pie n tsü di, no hieko Kepenuopfü kecü, no hieko seketuou kecü, no hieko kediu kecü, rükra di n rüsuo rüsuokecü n medo. Thie bavüdo hanu ha Niepuu hieko keze kepele kikru mo puo chükecü hanu, hieko kethezie pie n tsü, Jihova hieko khrie, Jihova hieko ngumezhielie kecü, rükra di Niepuu hieko nu kethezie chupfü di vor mhodzü nu ba we. N za bu zapuzayie mu thetse therhupfükelieu chüliecie. Kekhrie kemesa Niepuu, no hieko ze ba di hieko khruoshü, hieko ngumezhieshü. No hieko ya rükhe rügu se situoyakezha la nu Niepuu hieko thie bavüdo ha rei ngulie di keze n thezietuo. Keze Niepuu n ketsi keviko rükra kesa la di n rüsuo ba we. N za bu kerüsuou chüliecie. David we pukeshü tuoi Niepuu mha pete n kinu vor zo. Supuonie puo kelhou nu, a thuo chülie mu, a kevi keku nunu ngulie mu, a kralie mu, a ngulie zhü mu, a se sü mu kecü, mhodzü nu pulie vituo mu, Niepuu no hieko ngumezhie di hieko khruoshü di, hieko bu Jihova ketsi kevi rükra kesashü di, ngukemezhie n kinu ngukelie chücie. Kekhrie kemesa Niepuu, kethezie pie n tsükecü kelhou nu kekuo ba. Kethezie se di n tsükecü kelhou nu shürho ba. Kethezie pie n tsü di lhoukecü nu kenei ba. Kethezie pie n tsü di lhoukecü nu keze kevi khrietho khriechü ba. No hieko bu Niepuu n ketsi kevi hako rükrashü. Hako nu ha lhou di Niepuu, n theza keviko se di hieko kinyi chü, hieko rütso chü. N theza keviko se di lhou di Niepuu, n kekhrie ngukemezhieko rükra di, kijü nu no vor kemochie n la nu, kezie puo chü mecie kelhe tuoi mhava pelhe di, lhou n zhapu chü volieketuo no kekhruo ngukemezhie theza khashücie. A Niepuu, hieko tsiedo kethezie se di mhodzü nu vorya we. Hieko tsiedo Niepuu n ketsi kevi rükra rükrü di mhodzü nu vorya we. Hieko Niepuu tsiedo chükeshü, hieko tsiedo melekeshü mha hakoha keduoyo puo zo Niepuu. N ketsi kevi hieko kelhou nu rükrashü leshü liro, kemedzütsi tsolie kenjü we. Niepuu no hieko khrie hieko ngumezhie bayakecü, hieko melou nunu süsü rükra di, hieko rei n thezie shünyü di mhodzü nu n za pie sieshütuo di vor we, no ngumezhie di hieko kethezie rüsuo ha lieliecie. Hieko kethezie rüsuo ha bu mhodzü nu lieliekeshü, puo rei kethengu puo chü di Niepuu hieko bu n thedza pfü di la kepamia chü phreketuo, no kekhruo ngukemezhie se hieko tsüshücie. Hieko Niepuu kethezie nyi haha khapie n dzie nu n peleshü di, Jisu hie rhakelieu za nu Apuo Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen. ketshe rüsuo chüpie Kepenuopfü tsüliecie. Mu kerükriethou ki n die phrakeshüko chüliecie. Ketshe rüsuo chüpie Kepenuopfü tsüliecie. Mu kerükriethou ki n die phrakeshüko chüliecie. Tsie puotei se di mechü tsüshütuo, mu puotei se mechü tsükeshü teiki uko ketherü nu share tuo. Sikecü la phi hatsa a zatsa keba uko deaconsko mha mezashütuo. Mu kethela tho nunu tuo khor tuo. Tuo khor di uko mia kro puo, u kethezie rüsuo rei se vorshükecü rei pa kitie nu keyiekeshü rei bate. Sikecü la hanu khorkecü teiki khashüwaketako sidi mezhü hanu tuo phi di uko hanu tuo la kieketa chütuo. Sidi uko ketherü rü di mia pete khor tuo. Mu uko puothuo mha hanu khashü shierei mo shierei, u kelhou chü kesa pie Ukepenuopfü tsükeshü, Niepuu theziekeshü, puo ketsi kevi rükra kesakeshü, zasi uko pete hanu tuo khor di hanu tuo la kiekecü sidi uko ketherü di uko mhatho sü chülietuo. Tsie puotei khapie mechü tsüshütuo. Nieko thuo la ler nieko ba nu la balie rei vi. Ushersko nieko mezapie nieko bu nieko ba nu bakelie chü lashütuo. Uko meco nu ro bu hatsa puo khie kebako bu tuo sede si di tuo hanu batatuo. Nieko tsüsükia nu tuo sede si di vite. Jisu u ngumezhie cü, icü tsaliu, tsali khu 224, hau kielipie Ukepenuopfü thezielietuo. Pete sie thalie di Niepuu thezie shütuo. uko kehou tsilie liro pete keze pa di, thehe thehie chü di, kepekroketuo la mha pete kese dojü pie ba miapuorei laketa chü hiecie. Siro uko kepu vorzhü kecü kemhie di ciezü keba die ki, uko music concert ba, tsali kevi kekra se di Niepuu thezieketuo kese mu dojü pie keba la, nieko pete bu la vor di keze zhapu chüshü, Niepuu ketse tsaliko rünyü keli di, Niepuu geinu kerüli kekhru ngulie thienyü kecü se di pete kie lashü. Tsiu siro sodu kerüsuo kehou nu uko Niepuu he rei batuo. Süla pete rei puotei hau rei le ba di, la vor di kerüsuo kehou nu keze zhapu chü kepekro phreshücie di pete kieshüya. Uko cie keze di mechü kecha chütuo. Niepuu u ngumezhiekeshü kethezie pie Niepuu tsütuo. Mia puopuo kecü u kelhou nu, Niepuu ketsi kevi, pu huliekelho ba phretuo. Niepuu japie u tsükeshü, u ngumezhiekeshü, Niepuu kekhrie ngukemezhieko, rükra kesa di, süko sü se di, Niepuu thezie, Niepuu za chü kemeyiekelie chü khe. Uko keze mechü kecha chülieta liro, uko assistant Khriezosielie, assistant pastor Khriezosielie bu, sier di kecü kekreiko la, sa kecha chüshü di kecha thelau chü di, uko pete puo ze kemetha di amen chü di pa, uko kepekrokecü chütuo, mechü kecha chülietuo. Haleluya, kekhrie kemesa Niepuu a Puo Jihova, n ketsi kevi ngukemezhieko la n pezie we. A Niepuu no a khrie a ngumezhie, japie a kelhou ki chüshü, kevi kesorho khapie a tsüshü, Niepuu a bu nu thie n lietho n zhapu kechümia chü, a bu Niepuu puotei haikecü puo nu pastor chükecü la n pezie we. A kevi kekhu nunu Niepuu a lietho chü ba mo we. No Niepuu kekhro ngukemezhie khakeshü la zo we. Niepuu n za bu kerüsuo chüliecie. No japie a kikru nu keshü la n pezie. No kevi kesorho khapie a kimia shierei, kekhriezha zo zo shierei, kevi za shierei, kesa zo shierei kecü la n pezie. Hieko bu khunhie puo shie khunhie, teiso puo shie teiso puo, bavüdo puo shie bavüdo puo di hieko kelhou pepfü vorkelie la n pezie we. No thie thie va se hie kecü la n pezie. No kezie kemeli khakeshü la n pezie. No Niepuu hie se morokesuo kerheiko rei khapie hie kecü la n pezie. Kekhrie Niepuu no thie hie siezedzürie hie kikru kevi khakeshü la n pezie. No Niepuu hie khrietho khriechü kevi khakeshü la n pezie. Keze lietho liechü kechü nu colleagues kevi khakeshü la n pezie. A Niepuu no thie kevi kesorho khapie hie kecü rübei zo monyü, thie Niepuu Jisu Khrista geinu ngukemezhie rei se hie kecü la rei n pezie we. No kekhro ngukemezhie tuo khashüyakezha. A Niepuu n la mo tuo kecü sie hie kelhou ha Niepuu ki keshi cie nhie cie ra kemhie kecü, hie thachü hie chüpfü kecü, Niepuu kephouma nunu Niepuu hie petse pfü di hie si si mo tuo pfü talie kevi kelhou. No Niepuu a thachüko nunu rei a ngumezhie a ketso shü, a khrü kemesa shü, a chü pekuo shüyakecü la n pezie we. Kekhrie kemesa Niepuu a thie a kelhou chü kesa pie n tsüshüya. No ngumezhie di Niepuu a kelhou nu kevi chülie di Niepuu. Tei pesotho gei keba hie Puo, n pezie we, no n theja n mhasi kevi khapie n kehou tsü di nu, Niepuu hie bu n za nunu keze kro di chü di nu kethezie nyinyi keba hako la kethezie khapie n tsü we. No n mhaphro kevi, n theja kevi khapie hie mia puopuo kecü tsü phreshü di, Niepuu hie bu n theja süko se la ler di nu, n rüsuo laliekevi, n zapu chü laliekevi puotei khapie hie ketsü hako la Niepuu kethezie khapie n tsü we. Hie se ler n mhodzü nu süsüte, Niepuu no japie hako mho chüshücie, khakeshümia di japie hako tsüshü di nu, Niepuu hie bu ha geinu n kenei, n geinu kevor kenei kethoko se hie vie chü, n thejako se hie theja chü di nu, Niepuu lhoukecü nu di lhou peviko sashülieketuo, no hie mia puopuo kecü khruohi phreshücie. Hie bu kethera di nu Niepuu n siedzemia chüwa hiecie. Derei thenu thetho se di nu, dietho di nu Niepuu n siedzemia chü di nu, mia bu hie kelhou ngukeshü geinu, hie kerhei ketho Kepenuopfü puo rüsuoyakecü, mia bu sü si di nu n tshelieketuo, kelhou se lhoulieketuo, no hie mia puopuo kecü khruohi phreshücie. Niepuu mia huo, thenu u pie mesi di nu ler n rüsuo ba me, no japie süko di tsücie, no n die nu hie ki pukeshü kemhie, nie pie mesi kezha khieko, a ki vorliecie, a kerüli pie nie tsütuo idi pu. Uko bu Niepuu n geinu mhasilie di nu, n pfhülie di Niepuu kerüli ngulieketuo no khruohishücie. Niepuu hie tsüphrümia kekra vor nyü shierei, chü phou mo kitsa thachü mezhie di vorlie kemo sikecümia di ba we. No japie süko di tsüshücie. Chü phou mo kitsa thachü mezhie ba we, derei Niepuu derei no uko ze tuoliecie, no uko ze ba zokecü Niepuu uko bu süko rükra di, thepfu di nu Niepuu kepele kitsa we, ruopfü kitsa we thachü mezhie ta hiecie, derei ruopfü kitsa tha meti tha di nu Niepuu u nei di nu, u kelhou lhou di khunhie puo n ze keselieketuo, Niepuu dodzü dodzülieketuo no uko khruohishücie. No japie hie tsü phrü mia puopuo kecü tsü phreshü di nu, Niepuu hie bu no hie ki kepu n theja hako se di nu hie theja chü di lhou di, Niepuu khunhie puo vo n ze kesekecü nhie, kituo keviu, kituo kevipfü sidi n bu hie kielieketuo, kelhou se lhoulieketuo, no hie mia puopuo kecü khruohi phreshücie. Niepuu hie cie hadi pa di kecü kekrei se tuo. No japie süko mho tsüshü, hie bu hadi keze kepekrokecü nunu rei Niepuu n si peviko sa lalieketuo, n kekhrie süko di si peviko salieketuo no hie khruohishü, no hako pete chü kemesashü di nu, Niepuu hie bu si di keze kepekro di nu, n rüsuo di hie nei di hie kelhou pevolieketuo no hie khruohishücie di. Mha hako pete khapie se Jisu a rhakelieu za nu n ki kekhro mu theja chasa we. Amen. Uko pa di rei vite, pa di keze kepekrotuo, no pezie. Hare, kethezie khapie Jihova tsücie, puoe vi zo cü la, puo kekhrie kechachie baya cü la. Israel bu pucie, puo kekhrie kechachie baya. Aron kikru bu pucie, puo kekhrie kechachie baya. Jihova prei rhuyakezhako bu pucie, puo kekhrie kechachie baya. Jihova kethezie khashülie nu kecü. Kijü pete, nie kenei pfhe chüpie Jihova ki shülie. Kenei se di Jihova lie chülie. Keli di puo mhodzü nu vorlie. Nieko Jihovae Kepenuopfü tsü siliecie. U chükeshüu sü puo zo, mu we puo vie, we puo themia mu puo rei tuo nu kuoko zo. Kethezie khakeshü se di puo chareko nu lelie, tsiu ketshe se di puo kiluo nu, puo thezielie mu puo za tshelie. Jihovae vi cü la, puo kekhrie kechachie baya, mu puo kedietho thephu peteko gei zotuo. Khedi Baptist kehou kethezie nyi. David Ukepenuopfü tshekeshü. Süsie David-e mechü kehou mhodzü nu Jihova tsheshü. David-e sie, Hei Jihova, hie puo Israel Kepenuopfü, kechachie thejakepfüu chülie. Hei Jihova, kezha kekuo, zapuzayie, kuokelie, mu kedi pete n vie zo. Teiko gei mu kijü ketuo pete n vie zo cü la, kedi kechü n vie zo. Hei Jihova, mu noe mha peteko mho puotsüu chüte. Kinyi mu therhu n kinu vor phre, mu noe peteko mho baya. N dzie nu kekuo mu kezha ba zo, mu pete bu zhakelie mu kekuo khakeshü n dzie nu ba. Süla hie Kepenuopfü, hie tsie n thezieya mu n za kezhau tsheya. Süla hie Kepenuopfü, hie tsie n thezieya mu n za kezhau tsheya. Derei a sü supuo mu, Mu a themiako mha methuo khakeshü sü kedipuo mu? Mha peteko n kinu vor, mu hie we n vie se n tsü la keba zocü la. Hie n mhodzü chazumia mu hie puonuoko tuoi rüvemia zolie. Kijü nu hie teisozhako mha khrüpuo mhie zo, mha ba me puorei jü ze. He Jihova hie Kepenuopfü, hieko n za kemesau la, kipuo chü n tsütuo di mha keseketuo la, khaphikeshü hako n dzie nunu vor mu pete n vie zo. A Kepenuopfü, no thenu pfhüya, mu kemezhüu n neiyakecü a si ba. A nou mezhü di mha hako pete khashüzhie, mu a tsie n themiako haki ha tha di u nei phi, mu khrie mo zo.